Aduh. Pa', Pa', Pa'. Apa, Cong? Lu buka dulu headset ya. Kala rè. Apa? Ma' neng jiyâ kakè, Pa'? Kan jiyâ tang kennengngan jiyâ. Oh, kan Bapak setia update. Karena Bapak lakon ètanya'aghi hal-hal yang berkaitan dengan media sosial pada umumnya, YouTube pada khususnya. Kakè ta' enga'? Rèngan anu, Pa'. Anu, Pa', engko' terro aghâbây konten, kan ko' aghâbây konten ori, Pa'. Ori apa, Cong? Cè' padahal kakè, aduh, karo ghun aghâbây lagu bherres-bherres sakarong, bherres, ah. Iyâ, cè' mangkana cè' rèng teppan bunto jiyâ. Kan Bapak la ngoca' sè bâri' rowa, kakè nèndhâ kancana kakè sè Fajar Sahid otabâ Kalèbun Morlèkè. Iyâ, satèya rèng ko' jhung buntowan. Andi' solusi kakè? Video-video sè terupdate ca'na kakè jiyâ. Sampè' tang kennengngan èkenneng enga' jiyâ. Dhâddhi kakè mau mendengarkan saran dari Bapak? Iyâ, mara. Dari rumah. Oke. Siapkan mentalmu. Bapak akan menceritakan bi' kakè kèdingngaghi. Kakè coba dhâddhi orèng asongodhân sè ta' bhânta'an. Carètana, orèng jiyâ asongodhân, ta' bhânta'an bi' kancana sè padâ asongodhân. Ta' bhânta'an, ta' bhânta'an tao. Kan ko' kadhibi'. Ajhâk alè'na siput. Maso'? Iyâ. Yâ, abhânta sebagaimana ciri khas sè Bapak congo' rowa. Bâdâ YouTuber jâ' asongodhân. Dâ' iyâ. Apa? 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 Paterros. Sambi bergerak, bergerak dâ' iyâ rowa, beraktivitas dâ'. Sambi melakukan hal-hal sè para' padâ bi' juwa. Ah, loco juwa bânnya' sè nyongngo'. Yâ, enga' juwa. Apa? Apa? Marè ngakan kakè, Wi? Iyâ, Wi. Mangla bânnya' taèna. Ma' juwa. Terbingkal-bingkal. Apa sè èbhânta kakè sè, Pa'? Sè laèn, sè laèn. Ta' cocok iyâ ka kakè? Apa jiyâ, Pa'? Oh, sèngko' andi' sèttong ide, sèttong referensi video sè luar biasa konten kreator Madura. Dia adalah sosok YouTuber inspiratif. Hah? Inspiratif? YouTuber komunikatif. Mon bânnè tang embu' ta' maso' YouTube. Cè', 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 ghilang kakè, sapa sè ngalem kakè, kèng tompes aja. Hah? Penyayang binatang. Dalam konten video YouTube yang berdurasi lebih dari 3 menit tersebut, Abdullah beserta seorang rekannya menyeret biawak di jalan raya dengan menggunakan kendaraan roda dua. Parahnya, biawak berukuran kurang lebih 1,5 meter tersebut masih hidup. Dan yang terpenting, bâdâ sèttong video yang sangat luar biasa. Aku sudah tidak sabar, Pak, untuk melihat itu. Tunjukkan, tunjukkan kepadaku. Mau tahu? Ini dia. You always make me happy, happy, happy. Hah?